rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya kitai betemu baru bala peninga. Aku arap ka kita udah sampal aaa duduk ba ruai rumah panjai youtube kitai tu ninga ka tampung jerita tugau ba tusun ti kedua neh. Nyadi tusun ke satu nyen tadi kitai ninga ka sedadu Sultan Brunei datai deka ngalah ka bala sida tugau tu tadi. Tang ka Lebuh sida tu ka nyangkai kediri ba jelatung dia. Tugau tu endang nemu niat sida nyana manah. Endang sigi nemu diri ka diserang sedadu Sultan Brunei nya tadi. Dia deka jerita Tugau tu tebatuk mia nya tadi. Ninga batuk Tugau tu aja ku jerita nya. Bala uhh perau Sultan Brunei tu tadi nya ami karam ba jelatung din. Nya meh bala sedadu nya tadi nya betekapul nyemerai ngidup kediri. Kedua kali tugau batuk nya meh perau sida nya nyuka abis tenggelam. Meda baka nya tadi sida iya pan lalu ngetas tali perau sida iya lalu rari sida iya tasik kian nya nih enda nyadi sida iya keka ngaga pengachau ba menua tugau dia tadi. Ya. Parai kitai ti kitai nyadi diserang sida nya. Anang agi ngelaban batang tubuh iya indah jamah batuk iya kapal kitai udah ka karam. Pia ku bala setadu Sultan Brunei tu bejaku mutap uhh sida iya nya tadi. Tusah sida iya nama nya berunding ka penyelai utai nya tadi empa pengingar pengering nama nya penyaris batuk tugau tu ulih ngaram ka perau sida iya. Nama enda nyalai ku jerita putan meh pengawa sadu Sultan Brunei ke deka nyerang tugau enggau bala iya nya tadi. Nyepuntan baka menasan jalai jelu nyelabah baka buah merunjau ulu munyi ku jaku. Tugau tu kelia laban iya endang anak antu dah. Dia tugau tu nya deh dinga ari maling uhh nyadi maling tu nya nama lama sibu diatu nya ke kumbai orang sibu agi munya iya. Sibu nya ke kumbai pasar maling. Kelia au. Nyu ngenang iya tu tadi dah ku jerita enti iya batuk nya dia batuk iya nya sigi deh dinga ari maling ari sibu nyin kitai ninga ari menua ari igan nya tadi au. Nyadi maling tu nya nya meh nama lama sibu munya. Pia mega enti iya kemi daun biru agi iya mengelima lambar. uhh Dilapis bumbus ne kena pancing ai kemi tugau ku orang. Nya alai ku tusi jerita bula orang nya enda nemu meh kitai jerita. Mesai tujok kaki mesai guchur ai kemi tugau tu nama iya udah kemi. Dini ne bumbus daun biru nya nya alai. Dini indu sengapa tan deh laban sangkuh iya nya tadi. Iya. Kitai ninga mayuh indu ke udah jadi ari mula-mula nadai tan siku. Kira dua taun meh seduai iya Dayang Idah tu udah jadi dia deh Dayang Idah pan lalu beranak ngada ka anak indu. Baka ke nyaga nama tugau tu suba ga sida sebilik lalu ngena manok baru ga ngiga nama kanak seruai Dayang Idah nya tadi. Asi pan lalu dikempuk sida iya lalu dengkah sida ba chapak baru. Sida iya pan lalu berengkah nyebut nama ke dikereka ke sida iya enda ngaga ke nama anak seduai nya tadi. Iya ke manah mah ku ati deh sebut magang-magang. Taja pia baka apai seduai indai ti tugau uhh suba ga sebut nama siti enda ga dipantuk manuk sebut nama siti enda ga dipantuk manuk. Nama ketemu sida iya tadi nyu narai agi udah nya. Nya ke puas ne dia sida iya lalu nyebut nama Dayang Siti Pasai. Sereta nama nya tadi disebut nya baru manuk nya perlu berumban mantuk tumpuk asi nya tadi lalu abis nempa iya. Nya alai Dayang Siti Pasai meh nama anak tugau seruai Dayang Idah nya tadi. Aaa Dayang Siti Pasai pan nyau mansang besai sebesai ku jerita nyau enda berasai iya pan nyau berangkat dara. Gamal iya pan naka iya pemajik-majik baka titik ambun pagi munyi ku jaku orang. Buk enggi iya tadi amat panjai terengkah ba alai tunjuk kaki. Bulu kening iya nya tadi amat juring baka puting geraji besi. Kukut enggi iya nya tadi bauh nyulut baka sumbuk daun keladi. Nya alai laban anak tugau tu seduai Dayang Idah tu tadi amat bajik endar. Dia deh mayuh amat bala bujang di menua nya suba nguji deka nanya minta iya ke bini. Iya Dayang Siti Pasai tadi nama iya deh ingat ke nama nya. Ku jerita tak nadai siku indu di menua nya ulih ngalah ke Dayang Siti Pasai ba sentang pemajik iya. Tugau enggau sida sebilik tadi nya tusah ati meda lelaki ke nyunak ngetu-ngetu nyumajak mayuh semayuh nanya anak inya ke bini. Nangka ke udah da tugau lalu bedau nyaut sida nya nadai terima iya siku. Tambah mega Dayang Siti Pasai tu madah kediri bedau deka belaki laban agi belala dara pia. Nya alai bala bujang ke udah nemu iya nya tadi dini deh sida nemu iya tu bedau deka belaki meda iya nyau dara endar deh. Lalu bedau belaki dia deh sida iya sigi endang ngetu ngetu datai nanya iya ka ke bini sida iya. Meda orang nya tadi nyau enda ngetu ngetu nanya anak iya dia tugau lalu berunding iya. Berunding kenu iya nya tadi nyau kelama lama lama iya ke ngiga runding dia deh pagi siti. Iya lalu bejaku enggau bala sida ke bujang nya tadi. uhh Nya alai ku tugau tu bejaku enggau sida iya aku enda milih kita ke deka jadi enggau anak aku. Enda milih bansa, enda milih agama, enda milih gamal mensia. Ka ke kita nya Melanau, Iban, Cina, Melayu tauka bansa sapa-sapa. Asal kita nya ulih ngereja utai ke dipinta aku. Pia ku tugau ngepun ke jaku iya. Nya alai bala mayuh pan enda keretik lebih agi sida ke bujang-bujang tadi laban sida ka nemu nama utai ke ka dasuh tugau kereja sida iya. Bah nama utai ke dasuh nuan kereja kami deh padah ke dia meh ngambi kami nemu. Pia ko bala bujang bala mayuh nya tadi nanya tugau. Aaa baka tu iya igat utai ke dasuh ku kereja kita. Sapa siku ari kita. tauka sebarang orang ulih ngaga ka aku perau siti. Pemanjai iya semilan kaki uhh pemesai iya semilan kaki lalu pemanjai iya enam depa lalu chukup enggau tajuk enggau semua. Perau tu enda tau enda tembu gaga kita dalam sehari aja. Ti kita enda tegaga ke nya, kita enda tau nyadika menantu aku. Tu mung utai da suah aku kerja sebarang kita iya ka deka jadi enggau anak aku. Pia ku tugau bejaku ba bala mayuh dia. Aaa udah ninga jaku tugau nya tadi dia bala sida ke bujang bujang lalu enda memunyi enda mengkeretik. Semua merening ke baruh magang mua sida iya. Laban endang nemu diri enda tegaga ke perau iya ke disebut iya nya tadi dah. Ngingat kita ke pemanjai enggau pemesai iya. Dini nya lah gaga sehari aja. Taja pia bisi siku dua sida ke enda putus asa lalu nguji ngaga perau nya. Tang dini deh ulih perau bangat ngemesai nya ulih tembu gaga dalam sehari aja. Au uhh berita tu pan lalu ngerekai ngerembai jauh ngagai menua bukai. Sebarang sapa ke ulih ngaga perau enam depa pemanjai enggau semilan kaki pemesai lalu chukup enggau tajuk enggau atap enggau semua dalam sehari aja nya meh orang ke tau jadi enggau Dayang Siti Pasai nya tadi. Nya alai ku Jerita de, berita nya ukai semina da temu mensia. Nyau nyentuk ka antu enggau jelu pan nyau nemu mega. Enti iya agi mensia, dini deh ulih ngereja utai baka nya. Nya alai laban nadai siku kitai mensia ke semak menua nya dia munya ulih ngereja pengawa nya dia diorang tadi nyau lama. Nadai datai nanya Dayang Siti Pasai nya ke bini sida iya. Au bisi nya belepa orang datai nya tadi enda baka ke dulu agi hari nya nyuka tiap hari. Aaa taja pia tu ai hari siti kira iya tengah hari pia. Peda datai ke anu laki siku nadai orang enggau iya. Gamal laki nya kering penapat besai iya ga sigat. Tak enda temu penatai sida enda nemu hari ni penatai nya tadi hari ulu ka hari ili ka hari seberai ai gan nya ka. Tumbuh ti bisi ayan dia tang da pelaba ke sida iya datai hari ili menua sida nya. Au lalu di kelalu ka. Tugau mega iya nya tadi. Udah iya terenah duduk semua dia tugau lalu nanya ka pejalai laki nya iya ke datai ba rumah iya dia tengah hari nya. Nya nyu munyi ke salah ne tanya ku tu igat. Tang ka enda nanya laban enda nemu ga. Nyau nanya ke pejalai nuan ke datai kitu ukai ga nuan nya salah nemuai salah datai tang ka nuan nya ka berumban bisi kebuah ngalai aku tu nya ka nemu meh tu minta nuan padah madah ka pejalai nuan pia ku tugau nanya temuai nya tadi. Ninga tanya tugau nya tadi dia orang nya lalu madah kediri deka. Nanya dayang siti pasai nya ke bini iya nya ku iya. Nadai saut bukai iya nya tadi. Au udah iya ninga saut laki nya tadi ke madah kediri deka nanya anak iya dayang siti pasai nya ke bini iya dia tugau perlu nyaut ka. Ooh manah amat penemuai nuan nya igat. Sigi aruh iya ga kita ke bujang nang napat ke indu ke bisi dara lebih agi baka anak aku. Aku igat enda munyi ko jaku aku ke disebut aku ngelama tu. Aku enda milih sapa lelaki ke jadi enggau anak aku. Asal orang nya ulih ngaga sebuah perau buka semilan kaki lalu pemanjai iya enam depa chukup enggau atap enggau tajuk enggau semua. Semua utai nya enda tau enda tembu gaga dalam sehari. Sebarang sapa ke digaga ke nya, nya murang ka dambi aku ke menantu jadi enggau anak aku. Pia ku Tugau. Bejaku madahka laki nya. Aaa udah ninga jaku apai rindu munyi nya dia lelaki nya tadi lalu nyaut iya. Pasal utai teku nuan nya iya pegila meh ku nguji. Tang nuan nya anang sekali-kali mungkir ke jaku nuan enda nitihka semaya nuan. Pia ku temuai nya nyaut tugau tu tadi. Ooh enda igat enda anih irau dik. Aku tetap nitih ke lalu ngamat ke jaku aku ke udah disebut ku nya tadi. Pia ku tugau nyaut temuai nya tadi. Lebuh apai iya ke berandau enggau orang nya tadi dia Dayang Siti Pasai bisi nyeling ari seling dinding ba Peninduk iya di bilik din. Dia iya tepeda ke laki nya sigat amat pun. Munyi ku jaku sema orang te sigat ari antu jukat penunang bini orang. Tejauh kering ari saging pengurul rintung puang. Sigau ari lalau pandang nyang. Apu amat kering sigat laki nya. Pia deh ku Dayang Siti Pasai tu iya nya tadi bejaku. Dalam ati iya lebuh iya ke nyeling lelaki nya ari bilik din. Sayau endar enti aku enda ulih ngempu laki nya. Pia ku iya kada nya ulih gaga iya perau dasuh apai iya. Ti iya ulih untung endar aku ulih jadi enggau iya. Pia ku ati Dayang Siti Pasai bejaku kediri. Berandau nenggali din dibilik din lebuh iya nyeling orang lelaki nyari seling dinding nya tadi. Lelaki nya lalu bemalam dia malam nya. Aaa tumu pagi siti dia lelaki nya lalu madah kediri mupuk iya ngagai tugau. Iya deka ngeban perau ke dasuh tugau nya tadi. Semilan kaki pemanjai. Lalu enam depa pembesai iya. Nama da bejalai meh lelaki nya tadi ngejang ke rumah sida tugau lalu masuk ke dalam kampung puang kin. Nemu dini menua ke endur iya nya tadi ngelesap diri alam kampung din. Iya nadai mai kereban bukai kelimpah ari duku ke ditangkin iya ba punggung iya. Datai dalam kampung din dia iya lalu tetemu ke sekayu kayu manah bendar deban ke perau. Kayu nya lalu ditebang iya ngena duku nya tadi. Nadai beleman iya nebang iya ngena duku tangkin iya nya. Udah rebah lalu disukat iya pemanjai enam depa. Iya lalu berengkah mansap kayu nya tadi ngena uhh duku iya nya. Tak sekejap enda bulih dua jam ku jerita peda kenu perau nya udah tembu eh. Udah chukup enggau tajuk enggau atap enggau semua. Ukai mensia mah laki nya kini neh. Engka iya nya tadi te tau ajih bangat nyampat nyampat nya iya ulih ngeban perau nya tadi. Bedau bulih dua jam, dua jam lebih peda nya udah nyadi deh perau nya. Enti atak kitai mensia dini nya bangat ngaga utai nya nyampat bansa nya neh. Ya. Aa perau nya udah tembu dia laki nya perlu berunding baka ni iya mai perau ngemesai nya ngagai rumah tugau ba Batang Igan din. Nyau kelama iya ke berunding nya tadi dia lelaki nya lalu deka muntas tanah iya ngaga sungai ngambi ke bisi dikena iya ngundur ke perau nya ngagai Batang Igan. Udah nya lelaki nya pen. Lalu enda betangguh. Lalu berengkah kenu iya numbak tanah da dibuntas iya tanah tadi indah enda baka kitai ke ngaga parit. Au. Sungai ke digaga inya tadi enda nuju rumah tugau ba Batang Igan. Nyelai ku jerita ne kira dua jam iya. Iya ke numbak ngerawang tanah ngaga nya baka parit dia tadi dia deh sungai ke digaga iya nya perlu rembus ari ari ulu rumah tugau mimit. Nadai meh tugau tu nemu pengawa lelaki nya ngaga sungai nya tadi ari maya nya sigi udah berengkah ngalih. Udah sungai nya tembu gaga iya dia lelaki nya lalu nikal baru ngagai ulu sungai nya. Laban iya deka ngundurka perau iya ke udah tembu digaga iya nya tadi. Aaa enda lama udah nya tadi lelaki nya perlu ngundurka perau nya nengah tanah ke dikerawang iya gaga iya baka sungai nya tadi dah. Lalu dibai iya rembus ba Batang Igan. Nanga sungai nya enda jauh ari ulu penai sida tugau nya deka ulih datai tikau ku jerita. Sekali bala nembiak ke bemain ba jelatung ba ai din. Malik sida iya ke ulu. Dia sida lalu tepeda ka sebuah perau kena udah dibangkung manah bendar. Nyau lelagung perau nya tadi deh. Tak belubah-lubah datai ari ulu nyin. Meda baka nya dia bala nembiak perlu madah tugau. Akai akai oh akai tugau. Ku bala nembiak nyapa ari tengah laman. Bisi perau besai amai sereta bisi tajuk datai ari ulu nyin nuju penaik kitai. Kada enda musuh kini nya ari ulu ake. Pia ke bala nembiak nyu chapuh ba tengah laman dia. Ninga nya tadi dia tugau pen lalu beguai-guai nyapai duku iya iya perlu terjun ke tanah lalu belanda ngagai penai. Sereta iya datai ba tebing penai peda kenu perau ti ku sida nembiak ne tadi benung ngerapat jelatung. Pening tugau nadai iya meda orang dalam perau nya. Tang meh perau nya tak nemu bekuyang musin kediri lalu ngerapat jelatung nya tadi. Indah ne baka ke bisi jerakan ba luan iya. Tang tugau nadai meda orang iya lalu jengau jengau iya nya tadi ari atas ari atas tebing nya ka meda orang dalam perau nya tang nadai. Meda utai nyelai bansa nya dia tugau lalu muru semua sida nembiak ke begau tadi ke nurun ka penai nya ngasuh sida iya pulai ke rumah. Ya. Ngetu dulu ditu kitai au ba tusun kedua tu. Manah jerita tugau tu nih. Ya lebih agi kita ke baru ninga iya pelaba aku. Tu rindu kitai ninga tu nya meh pun jerita tugau tauka jerita siung tu. Nyo lama-lama ila baru kita nemu baka ni ku isi jerita tu ke bendar. Tang kesalit kali tu aku meri terima kasih ngagai bala mayuh ke udah sabar. Ninga ka cherita kitai tu iya lama iya baru ke tu laban cherita enda sigi semampai manah belama. Ok mupuk dulu.